Nagalit ba naman yung manager niya eh? Ay, kumano na yan ka na kumain! Ay, kumano na yan ka na kumain! Picture lang! Di ko nag-i-start yung ano! Naglalaro ka! Naglalaro ka! Wala ka bang first 5 sis? Kumakain ka na! Sino ba naman di mapapatakbo sa ganyan? Se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón, por eso me perdí. Me fui de vacaciones. Con muchas cervezas y canciones. Makaganti man lang bago daw siya ihawin. Tapos sasabihin ng umorder bukas na lang, no? Ina mo, lalaki niyan na ayaw mo sumagot. Shopping! Shopping! Yung mga tropa mong kahit kailan talaga loko-loko eh. Happy birthday, happy birthday to you. Buntik na humiwala yung kaluluwa niya dun ah. Kaninong tatay to? Ang lupit nyo po. Pumasok sa loob ng water dispenser. Pumasok sa loob ng water dispenser. Hindi nakatiis. Ayan, kasi baka hindi na siya makahinga. Kaya siya lumabas. Tada! Ay grabe yun, kung ganito kaklasiko, never talaga ako a-absent eh. Wow! Okay na sana'y sabay ganun, no? Kakasimula lang, no? Tapos na agad. Papangalawa pa sana, sayang. Para kang sinampal buong katawan yan. Ayun o, mabuhay ka, Tatay Digong. What? Okay na sana eh, sayang naman. La radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón, por eso me perdí. Gusto talaga nila masira yan eh. Michelle Marcos, adik ko sayang, ako ay sangat cinta kamu. Michelle Marcos, adik ko sayang, ako ay sangat cinta kamu. Cicengday. Eto talaga, kaka-cellphone mo yan. Ku sayang, aku sangat cinta kamu. Cinta
tinta ka mo. Pangarap mo pa naman maging chef, no? Tapos puting-puti pa naman yung sapatos, no? Ito talaga, humiwalay saglit yung kaluluwa. Talagang nandamay lang si tatay eh. Esta canción, hoy voy a darle paz a mi corazón, por eso me perdí. Me fui de vacaciones, con muchas Me fui de vacaciones con muchas cervezas y canciones, un shot por la buena amistades y por las bendiciones. Iba talaga kapag Pinoy eh. You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds. The feeling two birds, pretty little baby. Hindi halatang scripted yan ah. Hoy voy a darle paz a mi corazón, por eso me perdí. Me fui de vacaciones con muchas cervezas. O ano, magloloko ka pa ba kung ganito uuwian mo? Iba talaga sa Jollibee, bida ang saya. Wow! Ang ganda na sana ng pasok mo eh, no? Basta enjoy ka sa work, di ka mapapagod. Well, si párame. Laro lang sana eh, di ka naman sana maliligo eh. Shoutout nga pala sa mga solid kabady natin dyan. Maraming salamat sa suporta mga kabady. So yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!